Eesti võiks olla eestlaste maa. Kas sa sellega oled? See ongi. Aga eestlasi me ei saa teha suves inimesi eestlastest, kes tuleks. Kas sa räägid geneetilisest koodist? Räägi, mitu protsenti sinus on juuti või tatarlast või venelast? Juuti-tatarlast ma ei tea, venelast minus on üks ja minus on 12%, 12,5% venelast. Ja sa pead ennast eestlaseks? Jah. Näed siis, kõik on võimalik. Eesti 200 on kõik võimalik.